Şimdi elimizde Taşacak Bu Deniz adlı bir hikayenin dökümleri var. İlk bakışta tipik bir aile dramı gibi durabilir ama aslında çok daha fazlası. Çok daha fazlası, evet. İç içe geçmiş sırlar, şantajlar, imkansız kararlar, tam bir satranç tahtası gibi ve her hamle ölümcül olabilir. Bizim de bugünkü görevimiz sizin için bu tahtadaki taşları tek tek incelemek, karakterlerin aklından geçenleri okumaya çalışmak ve bu karmaşık ilişkiler yumağını biraz aralamak. Hadi başlayalım. Beni bu kaynaklarda asıl çarpan ne oldu biliyor musun? Her şeyin merkezinde duran o tek bir nesne. Kayıp bir silah. Hı hı. Tıpkı bir kara delik gibi. Hikayedeki herkesi kendine çekiyor resmen. Herkesin kaderi, ahlakı, sadakati hepsi o silahla sınanıyor. Biz de bugün karakterlerin işte aşk, hayatta kalma ve onur arasında sıkışıp kalarak verdikleri o akıl almaz kararlara odaklanacağız. Evet. Çünkü söylenen her yalan, saklanan her sır bir sonrakini tetikleyen bir domino taşı gibi devriliyor. O zaman direkt o silahın ateşlediği yerden yani hikayenin kalbinden başlayalım. Tam oradan. Ortada çok net bir durum var. Şerif Fırtına, can düşmanı Adil Koçarı'nın silahıyla birini öldürüyor. Bu başlı başına bir felaket zaten. Felaket. Ama Şerif bunu alıp karısı Esme'ye karşı bir şantaj kozuna çeviriyor. Resmen ona bir pranga tıkıyor ve diyor ki Benden boşanmaya kalkarsan bu cinayeti sevdiğin adamın Adil'in üstüne yıkarım. Çok net. bu tehdit o kadar somut ve korkunç ki Esme'nin mahkemedeki sahnesini okurken insan geriliyor yani. Kesinlikle. Düşünsenize aylardır bu anı beklemişsiniz, sizi esir alan adamdan kurtulacağınız gün gelmiş, hakim karşısındasınız ve ağzınızdan dökülen kelimeler şu oluyor, hayır sayın hakim, boşanmak istemiyorum. İnanılmaz bir an. Bu dışarıdan bakıldığında tam bir teslimiyet. Hatta kaynaklarda Şerif'in annesinin bile gelininin tehdit altında olduğunu, korktuğunu söylediğini görüyoruz. Ama Esme diretiyor. Ama bu bir teslimiyet değil, aslında tam tersi, bir savaş ilanı bence. Hı hı. Kendi özgürlüğünü feda ederek sevdiği adamın özgürlüğünü satın alıyor. Çok trajik bir fedakarlık. Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var, Adil. Evet. Onun gözünden bakınca durum nasıl görünüyor? Tam bir ihanet. Başka bir açıklaması yok onun için. Aklı almıyor çünkü. Almıyor. Esme'nin kendisini hapse attırmakla tehdit eden katil kocasına kendi isteğiyle geri dönmesini akla almıyor. İşte o noktada Adil'in mantığı devre dışı kalıyor. Tamamen duygularıyla hareket ediyor. O öfkeyle de Öfkesi o kadar büyük ki soluğu Şerif'in yanında oluyor. Amacı net. Şerif'i öldürmek. ve tam o kritik anda bence hikayenin ahlaki pusulasını tamamen alt üst eden bir şey yaşanıyor. Evet. Adil tetiği çekmek üzereyken Şerif'in annesi Şirin araya giriyor Kendini siper ediyor oğluna. ve o sözü söylüyor. Bir ana çocuğunun celladı olmazmış. Bu inanılmaz bir cümle gerçekten çünkü Şirin oğlunun katil olduğunu biliyor. Biliyor. Suçlu olduğunu biliyor ama kan bağı o an adaletten, doğrudan, her şeyden daha ağır basıyor. Kendini oğluna siper ediyor. Kesinlikle. Bu sahne bize şunu gösteriyor. Bu hikayede kimse saf iyi ya da saf kötü değil. Asla. Herkesin kendine göre bir doğrusu, korumak zorunda olduğu birileri var. Şirin'in sadakati kan bağına, anneliğe dayanıyor. Esme'nin sadakati ise seçilmiş bir aşka. Çok güzel bir ayrım bu. Hikaye sanki bu iki tür sadakati birbiriyle çarpıştırıyor. Bir tarafta doğduğun ailen, diğer tarafta seçtiğin ailen. Ve bu çatışmada Esme'nin fedakarlığı Adil'in gözünde anlamsız bir ihanete dönüşüyor. Aralarındaki güven köprüsü o an yıkılıyor resmen. Esme'nin kendini bu şekilde feda etmesi, yani Adil'i korumak için boyun eğmesi çok çarpıcı. Ama kaynaklarda bir de tam tersi bir tepki görüyoruz, değil mi? Evet. Ailenin genç kuşağında benzer bir baskı altında biri hayır demeyi başarıyor, tamamen paralel bir kriz yaşanıyor ve bu sefer şantajın merkezinde Fırtına ailesinin geleceği var. Evet, bu da hikayenin bir başka katmanı. Bu sefer de Sevcan diye bir karakter var. Oruç'la evlenmeyi kafasına koymuş ve elinde Fırtına ailesini temelinden sarsacak, hatta yok edecek bir sır tutuyor. Nedir o sır? Yıllar önce öldü sanılan Esme ve Adil'in kızının aslında hayatta olduğu ve o kızın da Elen olduğu gerçeği. Bu sadece bir sır değil, bu resmen bir nükleer bomba. Aynen öyle. Pimini çeker, Adil Koçarı'ya her şeyi anlatırım. Hı hı.
Bu tehdidin ciddiyetini anlamak için ailenin reisi Zarife Ana'nın sözlerine bakmak yeterli. Ne diyordu? Adil koçarız sizin öyle evinizi patlatmakla kalmaz. Hepinizi o evin içine koyar, cayır cayır yakar. Bu cümle öylesine söylenmiş bir laf değil. Değil. Ailenin Adil'den duyduğu o ilkel korkuyu, bu sırrın ortaya çıkmasının sadece bir skandal değil, tam bir katliam anlamına geleceğini gösteriyor. Bu yüzden de bütün aile Tek bir kişi gibi hareket edip bu tehdide boyun eğiyor. Orucu resmen kurbanlık koyun gibi nikah masasına sürüklüyorlar. ve o nikah sahnesi. Gerilim o kadar yüksek ki herkes nefesini tutmuş, Sevcan zaferinden emin, hayatının en mutlu evetini bağırıyor. sıra Oruç'a geliyor, nikah memuru o malum soruyu soruyor. Sevcan Er ile evlenmeyi kabul ediyor musun? O an Oruç'un omuzlarında sadece kendi hayatının değil, bütün ailesinin yükü var. Ve o, herkesi şoke eden, bütün planları alt üst eden o tek kelimeyi söylüyor. Kabul etmiyorum. Bam! O hayır kelimesi o salonda bir kurşun gibi yankılanıyor. Aynen. Sadece bir evliliği bitirmiyor, Sevcan'ın şantajını yeniden devreye sokuyor, aileyi bir kez daha o uçurumun kenarına getiriyor. Ve burada Esme ile Oruç arasındaki farkı çok net görüyoruz. Evet, çok net. Esme, sevdiği adamı korumak için kendi hayatından vazgeçip evet demek zorunda kalıyor bir nevi. Oruç ise ailesini koruması istenirken kendi vicdanına, belki de Elene olan aşkına sadık kalarak isyan ediyor ve hayır diyor. Bu çok ilginç bir karşıtlık. İkisi de birini korumak için bir bedel ödüyor. Doğru. Esme özgürlüğünü, Oruç ise ailesinin güvenliğini riske atıyor. Biri boyun eğerek direniyor, diğeri ise açıkça isyan ederek. Sence hangisinin yolu daha doğru ya da daha etkili olabilir bu hikayede? İşte bu, hikayenin sorduğu en temel sorulardan biri. Doğru yol var mı? Emin değilim. Esme'nin stratejisi kısa vadede kan dökülmesini engelliyor. Ama onu bir esarete mahkum ediyor. Evet. Oruç'un isyanı ise anlık bir özgürleşme sağlıyor ama fitilini ateşlediği bomba her an herkesin elinde patlayabilir. Çok büyük bir risk alıyor. Belki de hikaye bize şunu anlatmaya çalışıyordur. Böyle toksik ilişkiler ve sırlar ağında ne yaparsan yap, birileri mutlaka yara alır. Önemli olan kimin yara alacağını seçmektir. Peki, tüm bu kaosun ortasında, bu karakterlerin iç dünyasında neler yaşanıyor? Özellikle Esme'nin durumunu düşünüyorum. En büyük acısı ne biliyor musun? Nedir? Yıllardır hasretini çektiği kızı Elen yanı başında aynı havayı soluyor ama ona ben senin annenim diyemiyor. Of, çok ağır. Bu durumun ağırlığını en yakın arkadaşı Emine'ye içini döktüğü o sahnede anlıyoruz. O sahne gerçekten çok dokunaklı. Kelimeleri o kadar vurucu ki, ne diyor? Ben ne zaman ana olacağım diyor. Kızımın anasıyım diyemiyorum, kendime bile diyemiyorum. Düşünebiliyor musun bu çelişkiyi? Hayattaki en temel, en doğal bağ olan anne-kız ilişkisini gizli saklı yaşamak zorunda. Sarılmalarım kaçak, koklamalarım kaçak, kendimden bile kaçak. Bu, insanın kendi kimliğinden kaçması demek. Esme, Şerif'in karısı rolünü oynamak zorunda, Elen'in bir yabancısı rolünü oynamak zorunda. Kendi benliği bu rollerin altında eziliyor. İşte bu performans meselesi çok önemli. Esme sürekli bir rol oynuyor. Peki ya Adil? Heh. O da bir yas performansı içinde sanki. Ama onun durumu daha da trajik. Neden? Çünkü o, yaşayan kızının yasını tutuyor. Bu hikayedeki en acı ironilerden biri. Evet. Esme, yanı başındaki kızına dokunamazken, Adil, öldü sandığı kızının hayaliyle konuşuyor. Kaynaklardaki o monolog sahnesi insanın içine işliyor. Hı. Adil tek başına, kızıyla hiç yaşayamadığı anları, ihtimalleri hayal ediyor. Senin Elen gibi bir doktor olma ihtimalin diyor. O an farkında değil ama hayalini kurduğu şey tam da gözünün önünde duran gerçek. Aynen öyle. Kızı Elen bir doktor olarak hayatında. Bizim mezuniyetinde avuçlarımız patlayana kadar seni alkışlama ihtimalimiz. Bu ihtimallerin aslında gerçek olduğunu bilmemesi trajediyi kat kat arttırıyor. Bu kadar büyük acıların ve sırların arasında karakterlerin tutunduğu küçük detaylar, semboller de var. Evet, Mesela Esme'nin Şerif'in konağına o esarete geri dönmek zorunda kalmadan önce yaptığı o küçük hareket. bardaklar. Evet, Adil'e ait bir mekanda ona ait bardakları rafa diziyor ve gitmeden önce son bir kez onlara dokunuyor. Adil de ona bir söz veriyor. Ben bir daha gelince burada bulacağım.
O an bardaklar bardak olmaktan çıkıyor sanki. Kesinlikle. O bardaklar geleceğe atılmış bir çapa haline geliyor. Esme'nin o karanlık konakta umudunu kaybettiği anlarda tutunacağı somut bir anı, bir söz. Aynı zamanda Adil'e bırakılmış sessiz bir mesaj. Gidiyorum ama bu bir son değil, geri döneceğim. Konuşmaların, kelimelerin yetersiz kaldığı, hatta tehlikeli olduğu bir dünyada karakterler nesneler üzerinden iletişim kuruyor. Doğru. O bardaklar Esme'nin silahı bulup bu esareti bitireceğine ve bir gün o mutfağa, o adama geri döneceğine dair sessiz bir yemin. O zaman resmi toparlayalım. Elimizdeki tablo şu: Esme hem Adil'i aklamak hem de kendi özgürlüğünü kazanmak için o ölümcül silahı bulmak üzere kelimenin tam anlamıyla aslan inine, Şerif'in konağına geri dönüyor. Evet, Adil, Esme'nin bu hareketini bir ihanet olarak görüp öfke ve çaresizlik içinde ne yapacağını bilemez halde bekliyor. tam bir kilitlenme anı. Oruç, nikah masasında fitili ateşledi ve şimdi Sevcan'ın her an patlatabileceği bombanın sonucunu bekliyor. Ve tüm bu bireysel savaşların tam merkezinde Ellen'in kimliğiyle ilgili o devasa sır duruyor. Her an ortaya çıkabilir. Ve çıktığı an her şeyi, herkesi yok edebilir. Bu durumda beni şu düşünceye getiriyor. Hikayedeki herkes bir şekilde kontrolü ele geçirmeye çalışıyor. Şerif bunu fiziksel bir silahla, kaba kuvvetle yapıyor. Esme, Sevcan, Oruç gibi diğerleri ise bir sırrı saklayarak veya ifşa etme tehdidiyle kontrolü sağlamaya çalışıyorlar. Yani biri namluyu doğrultuyor, diğeri ise gerçeği. Aynen öyle. Bu da bizi şu nihai soruya getiriyor. Peki ya en güçlü silah o çelikten yapılma tabanca değil de gerçeğin ta kendisi olduğunda ne olur? Güzel soru. Ve o gerçeği bir tetiği çeker gibi kullanacak, bu satranç oyununda son hamleyi yapacak ilk kişi kim olacak? Bu soruyu da düşünmeniz için size bırakıyoruz.